Imbag nga rabi tayo manen gagayam ken kakabsat ken Happy Sabbath. Taday ito'y kakabsat isu iti Vesperas iti aldaw na Santuan. Kayat mi nga idanon iti nabara nga pangablaw mi kada kayo. Ket patyen mi nga dakelaunay iti panagyaman tayo kinapo Diyos kakabsat. Nadanon tayo manen iti maysang aldaw panaginanan. Nalpas manen iti ingem nga aldaw nga panagtrabaho tayo. Ngem sakbay tayo nga agpatuloy intay panagadal kaday eleksyon tayo kakabsat. Dawatek nga agkararat tayo. Man nakabali namin nga Diyos sa dakat sa dilangit dawat ni Ama nga ited mo iti bendisyon iti panakaawat kada kani. Sirib nga gapuy tatronom tapno iti leksyon mi o Diyos ngayong kamripaswen. May santo nga adal nga agpaay kada kami. Kanuray pay kadigiti kamkamang iti iglesia ken iti Sabbath school classes mi o Diyos. Tapno mayasidag kami iti arpad iti kinamanagayon. Pagyaman kami amay kagtutuloy nga panangited mo kadigiti napili nga bendisyon kada kami. Nang nangrunay iti biyag ken iti salunak ni. Agyaman kami o Diyos tatenggam dagiti kararagni raman mo tayo iti panagpakawan mo kadigiti basbaso iti naganap po mesos dawatin mo dagiti. Amen. Iti adadalin tayo kada iti nga quarter kakabsat manipot ti October iti nga bulan ti November ken aglipas into no may nga bulan ti December. Isu kakabsat iti education. Ket adda tayo iti lesson number 8. Kalisto ti aldaw kakabsatan niya. Lesson number 8. Iti paulo na education and redemption. Ket may palagip kada tayo kakabsat dagiti inadadal tayo iti naglabas. Nga ni Apo Diyos isuti imuna nga teacher ket dagiti estudyante na ni Adan ken ni Eva. Dagiti naganak mo ten isuda mo ten iti nagbalin nga mangisuro kadagiti anak ta. Ket ni Apo Diyos inted na daydi linteg na the law, His 10 Commandments nga isu kakabsat iti nagbalin met nga mangisuro kadagiti anak ni Apo Diyos. Ngimidin ngay mayen ni Apo Jesus kakabsat isunan iti nanaganan the master teacher. Inadadal tayo digiti naglabas nga leksyon tayo kakabsat nga may sa iti direksyon kuma iti edukasyon kakabsat. Isu daydi goal. Daydi kunana ni Mrs. White, the goal of education is to restore the lost image of God in men. Iti paset amayulo tayo kakabsat ket masarakan ijay 1 Timothy chapter 3 verse 16. Basa kakabsat. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Anyay tinbaga na ti pagleksyonan tayo kabsat. No iganam iti nasantuan a Biblia. 66 books. Manipod ti daan na tulag, ingana iti baro nga tulag. 39 books, 27 books. Buklem kakabsat iti maysa nga Holy Bible. Ti kunana ni Pablo, amin asurat ditoy nasantuan kakabsat nga Biblia ket inpaltiing iti Dios. Adday ti panggep na agserbi a pangisuro iti kinapudno for instruction kunana isuro na iti maysa nga agbasa kadaytoy a Biblia iti anya iti kinapudno mangbabalaw
pangator kakabsat iti bidot, ken pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag. Dagitoy kakabsat nga upat, ket iturong na dayjay met laeng goal kakabsat iti education to restore the lost image of God in men. Isu nga no kitaan tayo kakabsat, dayjay inadal tayo tatangalawas, kayat ko nga bingayen iti talo apaset. Tumuna kakabsat apaset, isu ti maysa nga saludsod. Who am I? Sino ka? Sino ak? Sino tayo kakabsat? Ket itinasanto na Biblia, nga isu ti inpaltiing ni Apo Diyos kakabsat. Iti sungbat na ket masarakan iti Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness." So God created man in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. Sino ka? Sino ako? Sino tayo kakabsat? Datayo ket addaan dayjay aladawan ni Apo Diyos. Kalanglanga tayo kakabsat ni Apo Diyos. Tadayjay nga rub itimbagana. Ita aramiden tayo ti tao umasping danto kada tayo. Ket kalanglanga tayo ida. Umasping iti Diyos, kalanglanga iti Diyos. Anyan kakabsat nga dayaw. Nga inted ni Apo Diyos kakabsat iti tao a pinarswana. Nga inted na kadayjay tao a pinarswana ni Adan ken ni Eva. Ket nairaman meten kadagiti amamin a kapututan ni Adan ken ni Eva. Inggana kadatayo kakabsat. Adda kadatayo. Dayjay ladawan ni Apo Diyos. Umasping tayo kenkwana. Kalanglanga tayo ni Apo Diyos. Nga mamu tayo kabsat tinapasama. Dahil yung munang leksyon tayo, inadal tayo nga iti teacher, itid na ti instructions kadayjay nga estudante na. Kadayjay nga estudante na, masapul nga denggen na, dayjay instruction, dayjay a teacher. Dayjay nga estudante, ket aramidin na, tungpalen na, dayjay instruction, dayjay bilin, dayjay a teacher. Ni Apo Diyos, isu iti teacher, adda iti inbilin na. Kuna ni Apo Diyos, kadagiti amamin abungbunga iti kayo dito'y aminuyungan in the Garden of Eden. Mabalin nyo akanan, laksid. Dayjay maysa akayo, di yun to sagiden, iti bunga na, di yun to kanan. The instruction was very clear. Ngem ni Eva, saan na atinungpan? Ket si maruno met ni Adan. Kadayjay kagabsat nga panagsukir ni Adan ken ni Eva. Dayjay aladawan ni Apo Diyos nga inted na kadatayo, it was marred, it was ruined, it was destroyed. Ngem, laglagipan nyo kabsat, saan anapukaw? Tayti kayat ni Apo Diyos ket adda dayjay restoration pan nakaisubli kakabsat. Agyaman tay ken Apo Diyos adda dayjay plan of redemption. Ken idin nga nagbasol iti tao, when men sin, there is the need of the Savior.
Yaman tayo met kakabsat. Dayjay Diyos anak nagbalin nga isu iti manlugpot tayo. Dayjay Diyos anak nagbalin nga isu dayjay naglasag. Unana ni Juan, ti berbo ket kadwa iti Diyos iti punganay. Ket iti berbo isu iti Diyos. Ket dayjay berbo naglasag. Ket kunana ni Juan, nakita mi, nasaksyan mi, isuna dayjay ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus kakabsat, isu ti nagbalin nga master teacher. Daytoy iti may kadwa paset, iti leksyon tayo. Adda kakabsat, iti daan atulag, iti libro ni Isaiah chapter 11 verses 1 to 9, dayjay padto kakabsat, a prophecy about the coming Messiah. No anya iti isuro na, ket anyan tumet kakabsat iti resulta, no dayjay nga isuro na ket aramiden dagiti tattao. Pinatas ko kakabsat ga biningay, daytoy Isaiah chapter 11 verses 1 to 9, iti talo apaset. Iti umunang apaset, isu iti prophecy of the coming Messiah. Basahin tayo kabsat, verses 1 and 2. There shall come forth a rod from the stem of Jesse, a branch shall grow out of his roots. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge, and the fear of God. Anyan kakabsat nga padto, maipanggap kadayjay ay ni Apo Jesus. At danto sa ringit nga agtaod iti puon ni Jesse, kunana ni Isaiah kabsat, manipod ti ramot na at danto sa nga agbunga. Ti Espiritu ni Yahweh iti mangted ken kuana ti kinasirib, panakam mo, ken kabailan aming ituray kadagiti tattao. The second part na kakabsat, it is verses 3 to 5. Dagitoy iti isuro, dayjay umay nga Mesyas kakabsat, dayjay umay nga manlubot ni Apo Jesus, the master teacher. Basahin tayo iti verses 3 to 5. His delight is in the fear of the Lord. He shall not judge by the sight of his eyes, or decide by the hearing of his ears. But the righteous he shall judge the poor, and decide with iniquity for the meek of the earth. He shall strike the earth with the rod of his mouth, and with the breath of his lips he shall slay the wicked. Righteousness shall be the belt of his loins, and faithfulness the belt of his waist. Kitain nyo kabsat, iti isuro na. Iti isuro na, maipanggep iti kinalintay. Maipanggep iti kinamatalay. Righteousness and faithfulness. Righteousness and faithfulness. Sana inayon kakabsat nga addanto dayjay panangukom na. Ti aramiden daytoy nga umay nga manlubot. Isunto kakabsat dayjay pagayatan ni Yahweh. Isu nga no agsao ni Apo Jesus idi addadtoy rabaw ti dagako na imayak atong palen dayjay pagayatan ti Ama. Nga uray pa'y kakabsat idin nga agkararag ko na Ama, saan nga iti pagayatak iti maaramid no di ket di iti pagayatak.
Anyan tumit kakabsat, iti mapasamak. No, iti tao, sika, ket iti siya. Denggen tayo dagijay asursuro ni Apo Esos. Sursuro iti kinalintag, sursuro iti kinamatalek, sursuro nga napnuan iti panagtalek ken ni Apo Dios. Maisubli kakabsat. Dayjay napukaw nga iladawan ni Apo Dios kadatay. Ti resultana, the results of accepting the teaching of the Messiah, Jesus the Master Teacher, isu kakabsat iti verses 6 to 9. Basahin tayo kabsat. The wolves shall also dwell with the lamb, and the leopard shall lie down with the young goat. The calf and the young lion and the fatling together, and the young child shall lead them. Anya nga nagpintas kakabsat. Nakakita kayon, dayjay agay ayam nga karnero ken lupo. Nakakita kayon itilyo pardo nga kaduana dayjay ubing nga kalding. Nakakita kayon kakabsat iti ubing abaka ken dayjay metlaeng ubing nga leon. Anya aramiden da agaay ayam da. Ket tinbagana, and the young child shall lead them. Saanen nga mabuteng dayjay nga ubing kadayjay nga leopardo? Saan nga mabuteng dayjay nga ubing kadayjay nga leon? Taapay, dagitoy nga animal, they had been restored kadayjay akababalinda sakbay ang nagbasol iti tao kabsat. Ituloy tayo nga basahin. The cow and the bear shall graze, their young ones shall lie down together, and the lion shall straw like the ox. The nursing child shall play by the cobra's hole, and the weaned child shall put his hand into the viper's den. Nya dito nga bagana kapsat. Kunana, digito'y tun ababasit nga ubing. Kunana niya, dayjay maladaga, young child. Awan pa nagbubuting ti ubing kakapsat. Ti maladaga awan tun iti pakan-anwan na kunana, ure no agay ayam iti asideg iti karasaan. All of this are pictured of an Eden regained. Dagitoy akababalin nga inbaganay ni Isaiah iti kapitulo 11 kabsat, isu iti kababalin ijay Eden iti sakbay iti baso. Anya dadalen tayo tata, education and redemption. Anya iti tulbag kakapsat, iti tulbag ket iti tao. Ta iti tao, idi a pinarswan ni Apo Diyos, pinarswan na iti tao akas kaladawan na, kas kasping na, in His own image. Ngem, agsipod ta ni Apo Diyos, inted na kadaytoy nga tao, a pinarswan na, the dominion to rule over all creation. Idin ang nagbasol daytoy a tao. Amin meten a pinarswa ni Apo Diyos nagsagaba gapu iti panagsukir panagbasol iti tao. Now what is the key to the restoration of the creation of God? Isu the plan of redemption. And what is the plan of redemption? The plan of redemption and education are identical. The goal of education is to restore the lost image of God in man. The plan of redemption is to restore men kadayjay
nga estado na sakbay ang nagbasol kakabsat. Iti nagpintas nga inbaga, iti Biblia ba iten kini Pablo. Nga intugayam no awaten tayo digitoy a panursuro ni Apo Jesus kabsat, accepting Jesus Himself and all His teaching. Kunana ni Pablo kabsat, ti tao nga adda ken Kristo, isu maysa a baro a parso. Yung man tinagpintas pa kabsat, verse 9. They shall not hurt nor destroy in my holy mountain, for the earth shall be full of the knowledge of the Lord, as the waters covers the sea. Anya ti kunanan na Isaiah, for the earth shall be full of the knowledge of the Lord. Kas iti panagsaknap iti danum iti baybay, agsaknap to iti daga, iti panakaammo keniyaw. Ngano iti tao kabsa, saan na akayat adenggen iti Diyos? Saan to ang mairaman kadaytoy nga padto nga inbaga ni Isaiah. Ang kay kadi mailiw kakabsat kadaytoy nga daga where everything will be restored. There will be no more mark of sin. Uray pa di kiti narungsot nga animal nagsublidan kakabsat iti kinaabutan. Digiti ubing sandantun nga agbuteng. Tapay, everything has been restored. Education and redemption points to the restoration of the image of God. Iti tao. Iti mikatlo nga nakita nga paset iti leksyon tayo kabsat. Education in the early church. Ket iti inkabil ta ditoy, isu kakabsat iti setting iti maysa nga pamilya. At datoy kakabsat iti maysa nga grandmother, lola, itinagan na kakabsat ket Luis. At datoy met kakabsat iti maysa nga ina, itinagan na ket Eunice. At datoy iti maysa nga anak, isu na kakabsat ni Timothy. Agsubli tayo kabsat nga the family is the first school of the child. Dagitoy nga pamilya kakabsat, the family of Louis and Eunice were converted into Christianity. Ket iti kinapintas na kakabsat insursurudan ni Timoteo iti kinaubing na. Patyak kakabsat nga pinati ni Eunice ken ni Louis, deje inbaga ni Ari Solomon kakabsat iti Proverbio 22 versikulo 6. Isurum tubing iti dalan na nga pagrebengan nga pagna. Taintun no lumakayan sa nanto nga pagpanawan. Timothy was trained wisely. Timothy listened intelligently kadigitoy adwangan nang isursuro ken kuana kapsat. Anya tin sursuro da, iti insuro da, isu iti Biblia. Basahin tayo kabsat iti 2 Timothy chapter 3 verses 14 to 17. But as for you, continue the things which you have learned and been assured of, knowing from whom you have learned them. And from childhood you have known the Holy Scriptures,
which you're able to make wise for salvation through faith, which is in Christ Jesus. And all scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the men of God may be complete, thoroughly equipped for good works. Iti napintas kakabsat dayjay verses 16 and 17. Nga isu kakabsat iti mangiladawan ken ni Timothy ken uray sinupay nga kayat nga agadal akas iti pannakaisursuro ni Timothy kakabsat. Anya iti naramid dayjay nga insuro da ken ni Timothy. Daytoy nga nasantuan asura, the scriptures, the Holy Bible. Itinbaga na kabsat, isuro na ka Timothy iti kinapudno. Ket no addanto iti inaramid mo Timothy nga nagkabalyang. Dayta nga surat babalawin na kanto. No addanto iti nagbeddutam Timothy, unanda aturen na kanto. Ket dayta nga Biblia Timothy, pakasursuruan iti nalintag a panagbiag. Sino ni Timothy kakabsat? After Luis and Eunice, idinsurunan ko na nati kinaubing mo, kuna na laglagi pang asigud pay iti kinaubing mo, na amuam dagiti nasantuan asursurat. I like parents who teach their children at young age. I like and appreciate parents who teach their children at young age. Nagbalin ka nga isuro maipapan iti pannakaisalakan. Babaen iti pamati ken Kristo Jesus. Anya tinagpintas kakabsat anya nga ni Timothy kakabsat, idin nga nakita ni Pablo that he can use him. Insurot kakabsat ni Pablo ni Timothy. Nagbalin mo ten nga ni Pablo iso ti teacher ni Timothy. Ket ninaynayunan kakabsat ni Pablo, dagijay nga insursuro, dagiti umununa nga manursuro ni Timothy. Anya iti isuro na iti leksyon tayo kakabsat. Iti isuro ti leksyon tayo. Redemption is restoration. And education is restoration. Isu kakabsat nga dayjay nga agayat ken ni Apo Dios. Dayjay nga agdengeg iti panursuro iti nasantuan a Biblia. Dayjay nga anak ni Apo Dios. Agbalindan to kakabsat a nasantuan, agsipud ta dayjay Dios nga nangipaltiing iti nasantuan a Biblia. Babaen iti nasantuan nga Espiritu. Isuro nan tumetlaan iti sinuman nga agpakumbaba, agpanuray, kadayjay nga isuro ni Apo Diyos. Maminsan pa'y subyen tayo kakabsat. Dayjay mission ni Apo Jesus. Umay na nga isuro, may panggap, iti pagayatan, iti Apo. Aturen na
dayjay apanursuro dagiti ululbod nga mangisuro kapsa. Anya di aturin na. Aturin na dagiti isursuro dagiti manursuro nga awanen itilintay. Ni Apo Jesus umain na nga insuro nga itilintag ket mataginayon iti agnanayon. Nalawag kakabsat kunana ni Apo Jesus. Sa anak ni may mangdadayal itilintag no dikit di mangtungpal. Tainggana nga adda iti langit kinadda iti daga. Uray may sa nga tulnek iti may sa nga huta itilintag. Sana mapukaw. Sana inbaga kadagiti adalan. Ket ibaga namet kanyak ken ka. Abide in my love. Ket iti panagtalinaed tayo kadayjay nga ayat na kakapsa. Iti inbaga na tungpalin niyo dagiti bilbilin ko. Akas iti panang tungpal ko iti bilin ti Ama ket nagtalinaeda iti ayat. Dayjay nga nabukil kakabsat nga ayan-ayat that love relationship iti Diyos ken kadatay. Aramidin namet ken kakabsat nga aturen na dagijay akababalin tayo nga nagararamid iti anyaman a kinatakis. Ket agbalinto kakabsat nga anya iti sursuro ken ti aramiden tayo babaen dayjay parabor ni Apo Dios. Babaen iti tulong iti Santong Espiritu. Isuntun kakabsat dagiti aramid iti kinalintag because we are serving a righteous God. Saan nga siya, saan nga sika iti agaramid dayjay aramid iti kinalintag. Akas dayjay kuna ni Pablo usarin tayo kapsat. Saanen nga siya iti agbyag. No dikit ni Kristo iti agbyag kanya. Ket no adda iti kayat tayo nga aramiden a naimbag. Nga kasisigod ket saan tayo nga maaramid kakapsat. Ibaga tayo manen kasdi inbaganan ni Pablo. I can do all things through Christ who strengthened me. Ket intun kakabsat no daytoy ket aramiden ni Apo Dios ti panagbiag tayo. We can look forward. Yes, we can look forward in faith. At datay ito, iti baro, alangit, ket ti baro adaga. Anya din baga na Isaiah kapsa. Dagiti kasisigod na narungso, puso, leopardo, leon. Kay ayam nanton, dagiti kasisigod met nga naamo nga animal. Dagiti kalding, dagiti karnero, dagiti baka. Ket iti pintas na, at ganito dagiti ubing, nga isuda iti mangitalan kadagito. Mabalintun kakabsat nga agayayam digito nga ubing. Mabalindantun nga igaran, nga awanton ti panagbutenda digiti karkaraksarin. Oh, how I wish and how I long that the restoration will take place the soonest. Tati kunana kabsat ni Ellen White, when the character of Christ is fully reproduced in His church, datayo sikaken iti siya. Ti amay baganan tun kini Apo Jesus, go and get your very own. In another part of Mrs. White, he said, a Christ-like character is our passport to heaven. Kitagyaman tayo kabsat. We have education. Nga iti goal na, isubli na, dahil na pukaw,
nga ladawan iti Diyos kadatay. And we have redemption through Christ nga isublina dahil nga ladawan iti Diyos nga dakat. Agmay sa tayo karupsat nga agyaman ka niya ako Diyos. Agmay sa tayo nga agdayaw ka niya ako Diyos. Tapay, He has a plan for us. And let us accept with thanksgiving the joy a plan. Ni ako Diyos namang bendisyon iti tunggal may sa katapos. And happy Sabbath. Agkararag tayo. Agyaman kami Ama, iti dayto nga bundaway. Nga inadal mi iti leksyon mi kadayto nga lawas. Agyaman kami o Diyos, kadagiti kinapudno nga isu iti inadal. When aman wampay gapu iti basol ket narugitan na dadael iti inted mo nga ladawan iti tao nga pinansun. Agyaman kami tadda iti plano o Diyos iti pannakaisalakan mo. Ket agyaman kami tati anak mo nga bubugtong imay, nagbiag, natay, nagungar tapno. Ijay nga misyon nang isalakan na kami ket inaranin na. Agyaman kami agsipod ta, itinaldaw-aldaw apanagad-adal mi. Babayan iti panangidaldalan iti Santong Espiritum ken babayan iti panagad-adal mi iti saon mo Diyos. Makita mi iti kinapudno. Agragsak kami Ama, nga babaen iti parabor mo, ket tulungan na kami ta maisubli, dahil nga napukaw pinadadala-ladawan mo. Ited mo kada kami Ama, dahil tiyay nga inanama. Ngayon tunumay ni Apo Jesus iti may kadwa. Itugot na kaming tuta pagkaroon. Ket kastin bagam o Diyos ken ni Isaiah, makita minton iti pudno apan nakabalbali, the total restoration. Ket dayta kuma nga sirmata, isu o Diyos iti agbalin nagiya iti panagbiag. Nga kayat mi iti makipaset, kaday langit ken ti biag nagnarayon ngin sa galing langit. Agyaman kami Ama, itinagan na po ni Jesus dinawat ni dito. Amen. Maminsan pa'y kaupsat at pakada kami, sapay kumata na bendisyonan kayo pati lesson review tayo. Ket intunumay nga lawas, mabanti tulong niya ako Diyos sa katanungan. Maminsan pa'y happy Sabbath. Ayeten na kayo nga ako Diyos.